بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, даьхнашца доьзна жима хӀума хьахор ду. Бусулбачу нахана юкъахь лелаеш йолу бакъо даьхни тӀехь, ахчан тӀехь, юкъаметтиг тӀехь вай хӀинццалц а хьадогӀуш, адамна юкъе дузуш долу хӀуманна тӀехь къамел деш хьадогӀуш дара вай, цӀийш дийцара вай, човнаш йийцара вай, тахана даьхни хьахор ду вай, даьхнаш тӀехь вайна юкъахь хила езаш йолу нийсо. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна ваджиб дина, фарз а дина, тӀедиллина оцу даьхни тӀехь бакъо лелаяр, даьхни тӀехь нийсо лелаяр, ахчан тӀехь нийсо лелаяр. ТӀаккха и сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу даьхни дозалла хаийтича, и даьхни тӀехь долуш долу аманат, цуьнан дозалла хаийтича, АллахӀ Дала и ирс дӀасадекъар Къуръан чохь ша хьаха ма диний цо Суратун-Ниса чохь. И ирс дӀасадекъар, то есть и ирс дохуш болу нах, и хьанна мел догӀу, и дийцинчул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга весет деш боху, адамиг кхайкхам бо-кх цо, ахча дийцина ша ваьллачул тӀаьхьа, «تلك حدود الله», аьлла. И сийлахь волчу АллахӀан дозанаш ду шуна ерш аьлла. АллахӀан дозанаш ду шуна: «ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم», боху Дала. Иза и шен дозанаш ду шуна аьлла хьаха а динчул тӀаьхьа, шен АллахӀана а муьтӀахь хилларг, элчанна а муьтӀахь хилларг оцу дозанаш тӀехь, ша оцу ялсаманаш чу вуьгур ма ву хьуна иза боху, бешнаш чу вуьгур ма ву хьуна иза, кӀелахь лелаш татолаш долуш. «خالدين فيها», цкъа а чаккхе а йоцуш хир ма бу хьуна уьш цу ялсаманаш чохь, «وذلك الفوز العظيم». И баккъалла а воккха, доккха, йоккха декъалалла ю-кх иза, боху Дала. Йоккха декъалалла ю иза. Амма: «ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده», и АллахӀ Дала боху, АллахӀана Ӏесваьлла, элчанна Ӏесваьлла, и Делан дозанаш хедина волу саг, «يدخله نارا خالدا فيها». И жоьжахати чу вохуьйтур ма ву цо иза, массо а хенахь хир ма ву и цу чохь, «وله عذاب مهين». И сийсаза Ӏазап хир ма ду цунна, боху Дала. И Дала дозалла гойту окху аят чохь, Делан доза лардар даьхни тӀехь, ахчан тӀехь, нийсонан тӀехь, иза лардар мел яьлла ю, иза дохийначунна мел къа ду. И цундела и Дала йоссийна йолу нийсонах ду хьуна, тахана, масалан, цхьана саге валар дуьрсинчу хенахь, цо шен совгӀаташ дӀасакхийса йиш йолуш вац иза. СовгӀаташ дӀасадекъа йиш йолуш вац иза шен берашна я, масалан, шен ирс дохуш болчу нахана. ХӀунда аьлча иза уже Дала шен нийсо охьайоссийна меттиг ю иза. Цунна лазар тӀедуьрсиний, цунна ахча уже шен доза тоьхна ду. ТӀаккха доза тоьхна ду иза, вайна ма-хаъара, оцу шен долуш долу даьхни тӀера кхоалгӀа долу дакъа бен весет дан йиш йолуш вац иза. И кхоалгӀа долу дакъа шен ирс дохуш болчу нахана весет дан йиш йолуш вац иза. То есть ирс ца дохуш болчу нахана дан йиш йолуш ву и весет. И цу кхоалгӀа долу дакъана тӀера. И цундела АллахӀ Дала гойту, ша мел чӀогӀа и лардина и ахчанца доьзна долу хӀума, ахчанца доьзна долу хӀума, и цу нахана юкъахь и нийсо мел чӀогӀа лело еза, тахана вайна ма-хаъара, зударшна чӀогӀа зулам ду оцу ирсан тӀехь, масалан, даьхни тӀехь. Тахана я зудчун, я, масалан, я берашна хӀумма а доцуш буьту тахана, масалан, дукхах болчара, кӀенташ дукхачу хьолахь, кӀенташа, и зударий юьстах богӀу, бераш юьстах догӀу, масалан. ТӀаккха иза нахана юкъахь лелаш ду, хьалха дуьйна дахьа лелла а ду иза. Хьалха дуьйна дахьа лелла а ду иза, Ӏарбошна юкъахь хилла а ду иза. Цундела АллахӀ Дала шен нийсо охьайоссийна, кӀантана мел догӀу а гойтина Дала ирсанахь, йоӀана мел догӀу а гойтина, йоӀ юьстах еккхина яц, йоӀана зулам дина дац вай шариӀатехь. Цхьаболчара дийцам дуьйцу иза, дуса а дуьйцуш, зудчун хьакъ мичахь ду, зудчунна хьакъ шарӀано охьатаӀдина, шариӀат дӀагӀуттахь зуда хьийзор ю, цунна тӀе хиджаб йогӀур ю, цуьнга болх байтур бац бохуш. Амма АллахӀан шариӀат девзаш болчу наха дуьйцур дацара и къамел. Цундела АллахӀа шен динна адамаш довза а девзаш, царна юкъахь лелаш долу хӀума довза а девзаш, боьрша саг а вевзаш, зуда а йовзаш, Дала вайна массо а хенахь, массо а меттехь лелар долуш, леладан йиш йолуш долу шариӀат ду вайна доссийнарг. Цундела Дала билгалдина и хӀуманаш. Даьхни тӀехь АллахӀ Дала шен шариӀатехь, Къуръан чохь а билгалдина нахана юкъахь леладан дезаш долу хӀума. Иштта цу хӀуманах ду хьуна оцу нийсо хила езаш ю хьуна наха юкъахь лелош йолу, шайна юкъахь лелош долу хӀуманна тӀехь а. Масалан, цхьа вай пачхьалкх хилча, шариӀат долуш, нахана юкъахь лелаш дерг хьарам-хьанал къастош долуш хилча, и хӀума нийсор дара, масалан, нахана юкъахь эцар-йохкарш, масалан, я векал вар, масалан, я нехан юкъахь лелаш долу шарикат олу цунах, фирмаш, масалан, цхьаьна долуш долу даьхни. ТӀаккха я совгӀаташ, я, масалан, цо Делан дуьхьа дӀахоьцуш долу, масалан, даьхни, массо а хенахь наха пайда оьцур болуш, вакъф олу цунах, я весетанаш. Оцу хӀуманна тӀехь массо а, оцу хӀуманна тӀехь Дала шен шарӀанехь дозанаш билгалдина. То есть нахана юкъахь лелаш долу хӀума Дала доза билгалдаьккхина оцу хӀуманашна. ТӀаккха и хӀума нахана юкъахь лелаш долу, и хӀума эцар, йохкар, и мел долу хӀума бакъонна тӀехь, нийсонна тӀехь, доверие тӀехь иза лаьтташ хилча, цу тӀехь беркат хуьлу, дуьненна а, эхартана а декъалалла ю оцу хӀуманна тӀехь къоман. Цундела и цхьадолу хӀуманаш-м, хӀинца, масалан, нахана юкъахь лелаш долу, хӀинца, масалан, ахча дӀаделча, товар хьадала дезий, я, масалан, шена ахча хьадала, я, масалан, шена цхьаммо товар хьаделча, цунах ахча дала дезий. И хӀуманаш, я, масалан, терза лелочу хенахь, и терза нийса лело дезий, адаман чохь даллаш хӀуманаш ду уьш. Адаманна чохь даллаш, адаман девзаш хӀуманаш ду уьш. Амма и девзаш долу хӀума, масалан, эцар-йохкар тӀехь бакъдерг дийца дезий, масалан. Муьлххачу сагана хууш ду иза. Я, масалан, ямартло лело йиш йоций эцар-йохкар тӀехь. Иза адаман Дала чудиллина сифаташ ду уьш, керста валахь, бусулба валахь а. Амма Дала шен шариӀатехь иза тӀечӀагӀдина нахана юкъахь лелаш долу хӀума. Юха Дала оцу адаман ца девзаш, масалан, цхьа билгал доцуш долу хӀуманаш дуй, билгал доцуш долу хӀуманаш, и цхьа нийсо ян езаш долу, нахана цхьа иштта тӀе ма хьаьжнехь ца девзаш долу хӀуманаш Дала билгалдина. Дала билгалдина, масалан, цунах ду риба, масалан, ахчан тӀе ахча даккхар. ТӀехьаьжча, атта ахча даккхар эр ду-кх вай цунах. И цхьана сагана зулам а хуьлуш, вукхунна пайда а хуьлуш, дуккха а пайда а хуьлуш, сиха пайда а хуьлуш, ахча долу дела иза АллахӀ Дала хьарам дина иза. Иштта ду хьуна, цунах ду хьуна и майсир олуш дерг, азартный, масалан, ахча. Азарт ахча, масалан, атта, цхьанне баьӀнашна зулам а деш, цхьанне пайда а беш доккхуш ахча ду иза. И цундела АллахӀ Дала хьарам дина иза. АллахӀ Дала билгалдина, адаман ца кхетахь а, Дала шен элчанашца вайна билгалдина иза, цу тӀехь долуш долу зенаш, масалан. И иштта цу тайпана дуккха а эца-йохкарш ю Дала, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалйина. Цунах ю хьуна, масалан, царна юкъахь цу хенахь лелаш хилла, тахана хила мега уьш цхьайолчу меттехь. Масалан, цхьа неизвестно хӀума йохкар, масалан, билгал йоцуш, я доза тоьхна йоцуш хӀума йохкар, я, масалан, кийрахь, масалан, бай кийрахь долуш долу хӀума дохкар, масалан, дуьнен чу далаза дерг ду-кх и, масалан, бай. ТӀаккха я стигалахь долуш долу хьоза дохкар, я хи чохь болуш болу чӀера бохкар, я, масалан, хӀун ю ца хууш йолу хӀума йохкар, масалан, ас цхьа хӀума юхку хьуна олу, вукхо, хӀан, ас хьуна ийци-кх хьуна олу. Иштта хӀуманаш нахана юкъахь лелаш хилла уьш. ТӀаккха я, масалан, хьо кхунах дӀа а хӀоттавеллахь, яра хьан дола йолу шена олу, масалан. Я ас хьуна дӀа тӀекхуьссинчу, масалан, цхьана нахана тӀе цхьа хӀума тӀекхусса, и тӀекхеттачун дола йолуш ю иза, масалан. ТӀаккха иштта дуккха а цхьа тамашийна эцар-йохкарш хилла царна юкъахь лелаш. Уьш ша, я, масалан, хила балале стом бохкар, хила балале стом бохкар. Уьш ша, Делан элчано шен хьадисашкахь цхьа 40 эцар-йохкаре кхочуш, и масалшца билгалдеш, цу заманехь, цу нахана юкъахь лелаш хилла долу хӀуманаш ду уьш, уьш Делан элчано билгалдина. Но и дукхах йолу и эцар-йохкар вай хьовсича, то есть Делан элчано хьарам йина йолу нахана юкъахь, хьарам йина йолу и эцар-йохкар вай хьовсича, дукхачу хьолахь иза шина-кхаа сифате юхадоьрзуш ду иза. Я иза цхьа неопределённо хӀума ю иза, цхьа билгал йоцуш, масалан. То есть билгал ца хилар, эцар-йохкар тӀехь, и юркуш йолу хӀума, я дӀалуш болу мах билгал ца хилар, Иза уже ша оцу хӀумано и дукхо йолуш йолу, и хьарам йолуш йолу эцар йохкаш оцу хӀуманна тӀехула хьарам еш ю, билгал ца хилар. Я мах билгал ца хилар, я дӀалуш болу пайда, я товар билгал ца хилар. И дукхо йолу и эцар йохкаш а Дала хьарам йина йолу нахана юкъахь зуламанца лелаш йолу хӀуманаш ю. Нахана пайдана йоцуш йолу хӀума Дала хьарам йина. Нахана юкъахь зуламанца лелаш йолу хӀума Дала хьарам йина. И цундела вай: «يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول», боху. Дала цундела Аллахьан муьтӀахь хилийша, элчан муьтӀахь хилийша, «وأولي الأمر منكم». И шайна юкъахьа, и шайна тӀехӀоттийна болчу нахана муьтӀахь хилийша боху. И шайна тӀехӀоттийна болу наха, то есть Аллахь Дала, элчано, и элчано тӀехӀоттийна болу нах, то есть нехан хӀума кера дӀаделла, тӀехӀоттийна болу шариӀатца хьукам деш болчу нахана муьтӀахь хила боху вайга. И цунах вайна юкъахь цхьа лелаш хӀума далехьа, и хӀума дӀадаккха дезаш ду оцу тӀаьхьа лаьтташ болчу наха. Масалан, вайн къоман юкъахь цхьа кредит, масалан, гӀар долакх. И кредит дӀахьакха дезаш ву, и тӀаьхьа тӀехӀоьттина лаьтташ волу саг, и нахана юкъахь даржо дезаш вац иза. Иза цунна зе билгал дан дезаш ву иза. Иза мел хьарам ду билгал дан дезаш ву иза. Нахана юкъахь, масалан, иза леладеш нах кера богӀахь, уьш царна гӀуда тоха дезаш ву иза. Иза нахана юкъе дӀадаккха дезаш дара. Тахана вайна гуш ду мел долу низам, окху дуьнен чохь долуш долу мел долу низам, наоборот, и хьарам долуш долу хӀуманаш хьалаийдаш, и царна реклама еш, иза даржош, и адаманна зулам чӀогӀа мел хуьлу долуш долу хӀума даржош ду тахана дуьнен тӀехь вайна ма хаари. Тахана цхьайолу пачхьалкхаша шайна пайданна даржадо и хӀума. Масалан, ахь нах кредит чу повязать бича, церан я баха а барка а меттиг ца хуьлу, я царна араваьлла дӀаваха меттиг ца хуьлу, я уьш связанна хуьлу, я цара я налево, направо никогда в жизни дӀа а хьовсур бац, оцу хӀуманна, оцу Ӏалашонна и нах связывать бо оцу Ӏедало. Даже беспроцентно ло шуна бохуш. ХӀа, наоборот, шуна совгӀаташ ло шуна аьлча, дӀа эцчхьана и кредит бохуша, тахана нахана хаза деш дӀалуш ду иза. ТӀаккха адам ца кхета, шена пайдехь дерг адам ца кхета. Цундела сийлахьчу Аллах Дала шен хаза хилла долу шариӀат, шен хаза хилла долу дин деана-кх, нахана пайдехь долуш долу мел долу хӀума хьанал деш, нахана вон долуш долу, зенехь долуш долу мел долу хӀума хьарам деш. И цунаха вайна хаа деза аслунгахь вай дуьненан хьокъехь доьзна долу хӀума, вай дуьненца связанна долуш долу хӀума, иза аслунгахь хьанал ду. ШариӀато иза вайна хьарам даллалц, ва Дала, Делан элчано вайна иза хьарам даллалц. Амма Ӏибадат хьокъехь наоборот ду. Ӏибадат аслунгахь хьарам ду, Дала вайна магийнарг доцург. Тахана, масалан, шена цхьа, Аллахьан цхьана тайпана Ӏибадат дан лаьа аьлла, ваха вон цхьа придумать дан йиш йолуш вац тахана саг. Я, масалан, шена диъ ракаӀат кӀезиг хеташ, шена бархӀ ракаӀат дийр ду ша делкъа ламаз ала йиш йолуш вац саг. Дала шена амар динчу агӀор дан дезаш ву Ӏибадат. Амма дуьненан хьокъехь наоборот ду. Дуьненан хьокъехь иза Дала хьарам дина долчу хӀуманна дуьхьал догӀуш иза дацахь, аслунгахь муьлхха дуьнен тӀе юкъе долуш долу керла хӀума хуьлийла иза, масалан, там, транспортца связанна хуьлийла иза, я дуьненан цхьа паргӀатонца, я, масалан, Ӏер-вахаран паргӀатонца связанна долуш вай дуьненан хьокъехь вайца, вайн бахьаш болу Дала, вайн беана болу аьтту, иза аслунгахь хьанал бу, иза вайна цхьа хьарам деш, я вай Делан доза хадош бацахь. И цундела вайна тӀехь ду и хӀуманаш бусулбачу нахана юкъахь даржадар. Бусулбачу нахана тӀехӀуьттина волу саго даржо дезаш ду иза. Нахана юкъахь хьарам дерг хьарам ду олуш, хьанал дерг хьанал ду олуш, иза царна билгал деш, Делан элча, Ӏалайхиссалату, ша ара а волий нахана юкъахь лелаш хилла. Ша ара а волий нахана юкъахь лелаш хилла, и хӀуманаш билгал деш нахана. Цхьана дийнахь тӀехваьлла воцуш, иштта хьалхӀуьттина финикаш гина-кх цунна, барзи финикаш хилла цунна хьалхӀуьттина. И Делан элчанна юкъе иштта бугӀера дӀа, иштта юкъе куьг таӀийна-кх цунна. Юкъе куьг таӀийна, иштта тӀе дуьйха а елла-кх Делан элчанна уьш. ТӀаккха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мичахь ву окху хӀуманна да, мичахь ву аьлла-кх цо. Хьавалаве иза, окху ялтан да мичахь ву аьлла. ТӀаккха, я РасулаллахӀ, иштта догӀа деана, иштта нисъеллера цо бухахь тӀунал аьлла-кх цо. То есть телхинарг бухахь телхина хилла, иза тӀехула хазъерг хилла цо. И ду цигахь дуьйцуш дерг. То есть вай хӀинца тахана базарахь леладо-кх иза, хьалха хазъерг юьллу, а тӀехьа хьуна пакет чу юьллуш ерг ярккхелла хуьлу, масалан. ТӀаккха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элча ву-кх иштта догӀа деана нисъелла шен аьлча, Делан элчано: «أفلا جعلته فوق الطعام حتى يراه الناس», аьлла-кх цо. ТӀехула хӀунда ца йиллира ахь тӀе догӀа деана, телхинарг тӀехула хӀунда ца йиллира ахь нахана гур йолчу агӀор аьлла. И цундела иза эцу меттехь аьлла ду и хьадисса: «من غشنا فليس منا», аьлла. Делан Элчано, вайцарна ямартло верг вай умматехь вац шуна аьлла. То есть тешам бехке верг, ямарт верг а вай умматах вац шуна аьлла Делан Элчано. Оцу сага и хӀума дича гина, и хӀума дан ма диннехьа, Делан Элчано иза гинчул тӀаьхьа. Цундела иза ямартло ю, иза эцар ю картехь, нахана еш ямартло ю иза. Масала, ахь тахана хьалха хьалаьцча хьуна, хӀума тӀехьаьжча гуш хаза ю иза, амма хьуна чукхуссуш ерг, яркел тишъелларг вон ерг ю хьуна. И цундела иза нахана билгал дан дезаш ду, и нахана юкъе дӀадаккха дезаш ду, и нахана цу тӀехьа дика дерг де олуш, вон дерг ма де олуш, амр бил маъруф дан дезаш ду цу хьокъехь. Иза ца дича, нахана ца кхета иза. ТӀаккха иза, масалан, иштта, акхарошна тӀехьа а лелош хилла иза цу хенахь. Масалан, эмкал йорк вочу хенахь, я бежан дорк вочу хенахь, я уьстагӀ борк вочу хенахьа, иза оза ца узуш, кхо-диъ ди далича хилла, кхо-диъ ди далича хилла, цул тӀаьхьа хозза гӀорт аьлла, чохь шорта шура а йолуша, хьагича дӀаоьцуш хилла иза. И тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ямартло юй хууша, «لا تسروا الإبل والغنم», аьлла Делан Элчано. Иза оза ца узуша, шаьш йорк гӀерташ болла эмкал, уьстагӀа, оза ца узуш ма юьтийла аьлла Делан Элчано. «فمن ابتاعها بعد فإنه بخير النظرين بعد أن يحلبها». Иза иштта эца а эцна тахана, масалан, цхьаммо оьзчул тӀаьхьа, иза иштта йоций цунна билгалдалахь, шена лаахь юхаберзо йиш йолуш ю шуна иза аьлла Делан Элчано. Шена лаахь юхаберзор бу, шена лаахь юьтур ю цо шена иза аьлла. Цундела иза Делан Элчано ямартло йолу дела юхаерзо йиш ю аьлла цо иза. Иза, масалан, цо еста а естина, дӀаелла цунна, аза на самом деле иштта яц иза. И цундела иштта цу юкъа цунах хьакхалаш ду хьуна любой ахь еш йолу хӀума. Масалан, хьайн куьйгаца еш хуьлийла хьо иза. Я, масалан, цхьа болх беш хуьлийла хьо нахана. Цхьа болх беш хуьлийла хьо нахана. Я цхьа хӀума тоьгуш хуьлийла хьо, я юург еш хуьлийла хьо, я бепиг деш хуьлийла хьо, я жид доцуш хуьлийла хьо, я дам доккхуш хуьлийла хьо. Башхалла а яц. МуьлххачӀа оцу белхаш юкъахьа, нахана юкъахь дукха, чӀогӀа дукха ямартло лела. Тахана билггал чӀогӀа даьржина, даже хӀинца и телефон царна доьзна долу хӀума чӀогӀа даьржина ду-кх тахана, масалан, оцу телефон тӀехьа честный, нийса цхьа гина, ямарт воцуша, и телефон тоеш саг тахана кара ца воккху хьуна. Тахана ахь тахана тоя дӀало, цу чуьра шиъ-кхоъ шена нормально запчасть хьа а йоккхий, кхиерг чу а юьллий, дика йоцург тишерг чу а юьллий, хьало хьуна иза, масалан, я оригинал йоцург чу а юьллий, хьало хьуна цо иза. ТӀаккха цунаха иза ю иза, ямартло ю иза нахана юкъахь лелаш йолу. И Делан Элчано общий хьадис хьахдина, вай, сан уммат царна ямарт хилларг сан умматех вац шуна аьлла. Цундела иза массо а хӀуманна юкъе догӀуш ду иза. Экзаменехь хьо экзамен язъеш хенахь цу юкъе догӀуш ду иза. Хьо нахаца юкъаметтиг лелош, ахчан тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь, муьлххачу аманат тӀехьа, иза бусулбачу нахана ямартло яр ду. ТӀаккха цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Джарир ибн Абдиллах аль-Баджалис дийцина-кх, ша Делан Элчан дош делла байӀат динера ша, «النصح لكل مسلم», аьлла. Ша массо а бусулба сагана насихьат деш хир ма ву ша аьлла. Иштта хила везаш ву бусулба саг. Ша дош деллера боху Делан Элчанна, ша массо а бусулба сагана насихьат деш хир ву. И цундела и Джарира массарна вевзаш хилла, шен бакъонца, шен нийсонца вевзаш хилла иза массарна. ТӀаккха Делан Элчано цундела, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина, и эцар йоркар тӀехь лело дезаш долу гӀиллакхаш билгал дина вай шариӀатехь, вай дин чохь. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, и эцар йоркар лелош волу ши сага шайшинна луъург дан йиш йолуш ву шуна, шайшинна амрехь ву шуна, дӀасаваллалц аьлла. ДӀасаваьллий, эцу меттехь дӀадаьлла шуна аьлла Делан Элчано. Цу шиммо цхьа услови ца хӀоттинехь. Я кхо ди ду аьлла, пхи ди ду, я 10 кӀира ду аьлла, масалан. ТӀаккха цу шиммо бакъ а лийна, то есть ша юрташ йолу хӀуманна тӀехь честно, бакъ а хилла, цо иза юркина хиллехь, «بورك في بيعهما», аьлла цо. Дала беркат дийр ду шуна цу шинна эцар йоркарехь. Цу шиммо аьшпаш биттина, цхьа хӀума къайладаьккхинехь, аьлла цо, беркат сийлахьчу АллахӀ Дала дӀадоккхур ду шуна. То есть цо хьаэцна долу ахчанах цунна беркат хир дац бохург ду иза. Цундела долуш долу сикхат дӀаала дезаш ву хьо, долуш долу гӀалат дӀаала дезаш ву хьо, цхьа хӀума къайладаккха бакъо йолуш вац хьо оцу саганна, иза ахь гучудаккхахьа, иза юхавер волуш долу хӀума делахьа, дӀаала дезаш ву хьо иза. И цундела иштта цу хьокъехь ду хьуна боху Ӏелимаш наха, даьхни, и ша и не товар, а ша дӀалуш долу ахчан тӀехьа и ямартло лелаяр. Масалан, тахана ма кехаташ ду уьш, хьалха деши дети хилла иза. И деши дети, масалан, иша подделывать деш хилла нах. ТӀаккха иза ямартло, яккхийчарах ямартло ю иза. Адаман шена а ямартло ю, цо ешшаг шена а зулам ду, нахана цо деш дерг зулам ду. Цо, масалан, дӀаделла до и ахча кхечо хьаэцахьа, Цунах зе хуьлу тахана, масала, ахьа, и тахана кехат кхин атта ду иза подделать дан. Хьалха-м цхьа химицани подделать деш хилла боху иза. И Ӏеламнаха хьахайо и хими, химицани подделать до я дешех терра, цхьа кхин Ӏайчка деш хилла-кх цара цунах терра, я, масалан, детех терра. ТӀаккха иза а Ӏеламнаха оцу саганна чӀогӀа гӀуда деш хилла гучуваьлча, масалан, и хӀума лелош волу, и хими лелош. Цхьаболчара даже колдунашца сравнивать бина уьш, хӀунда аьлча цара нахана юкъахьа даржош ерг харцо и колдуни санна болх бу олуш хилла цхьаболчара и болх бар. И цунах тахана, масалан, тахана ма деши дети атта подделать дича девзар ду, масалан, тахана йолуш йолу вай Ӏилманцани. Амма ахча а тахана, масалан, нахана юкъахь чӀогӀа даьржина ду, лелаш ду. Иза ямартло ю, иза бусулба нахана ямартло ю иза. Иза дан бакъо йолуш вац бусулба саг, иза дахьа, иза гучудаьлча, то есть и хӀума преследовать дан дезаш ду, и хӀума сацо дезаш ду, и хӀума юхато дезаш ду, оцу хӀуманна тӀехьа гӀуда хила дезаш ду доккха, оцу хӀуманна тӀехьа наказание хила езаш ю, и хӀума нахана юкъахьа дӀадаккха. И сийлахьчу АллахӀ Дала вай массо а агӀора вайга нийсо лелае боху вайга. ТӀаккха и башхалла яц муьлхха а нахана юкъахьа ахьа еш йолу ямартло аьшпаш биттарцани, я нифакъ, лицемерицани, я, масалан, я ямартцани, я нах Ӏехабарцани, я цхьа хӀиллашцани, ахьа муьлххачу агӀора лелош йолу ямартло, иза Делан Элчан хьадис кӀел йоьду иза. Делан Элчан хьадис кӀел йоьду. И бусулба сагана хаа дезаш ду иза. Бусулба сагана хаа дезаш ду иза, шен дозанаш цунна хаа дезаш ду, цунна хууш ца хилча, тахана вайн юкъахьа лелаш дерг хуьлу вайн нахана, вайн гуш ду-кх вайн тахана вайн юкъахь дерг, вайн юкъахь йолуш йолу харцо, вайна юкъахь йолуш йолу боьхалла. И цу хьайн, цундела Ӏеламнаха, вай, масалан, шариӀат чохь оцу хӀуманна дина отдельно хьисбат олуша полиция ю, хьисбат олу цунах. То есть нахана юкъахь порядок наводить еш. Именно арахь лелаш, базарахь лелаш дерг, вахар, вар, аьшпаш биттарца, там, эцар, йохкарца. Цу хӀуманца связан, то есть арахь долуш долу, нахана юкъахь лелаш долу, нах ламазе кхайкхарца даӀват дар, масалан, цхьа эрчаваьлла лелаш цхьа хилча, цуьнга хьехам бар. И болх беш лелаш нахана, Ӏеламнаха, вай шариӀат тӀехь хьалха дуьйна дахьа хилла, и болх бу. И болх паччахьо, масалан, и вай динехьа отдельно иштта полиция ю-кх иза, то есть порядок латтош эр дуй вай цунах. И полиция паччахьан тӀехь ду иза гӀоттер, цунна дарж дӀадалар, цуьнга дикане уьш кхайкха аьтту болуш хилар. Масалан, харцо сацо йиш йолуш уьш хилийтар. ХӀунда аьлча тахана цхьайолу пачхьалкхашкахьа ю иза, но тахана хӀинца, масалан, Саудияхьа церан полностью праваш дӀаяьхна. Хьалха церан нах сацо йиш яр, юхаберзо йиш яр, суде бига йиш яр, тӀаккха харцо юхатоха йиш яр, бакъоне кхайкха йиш яр, ламазе нах кхайкха йиш яр, тахана цаьргара и полномочияш дӀаяьхна, цхьа иштта сурт бен ца дисна церан тахана. Цундела иза дац вай дуьйцуш дерг, царна бакъо дӀаяла еза, Дала царна хӀоттийна йолу бакъо дӀаяла еза, иза хила дезаш ду иза нахана юкъахь. ТӀаккха хила дезаш ду иза вайна болх атта беш, нахана юкъахьа долуш долу хӀума ма-дарри го царна. Нахана юкъахь долуш долу хӀума ма-дарри го царна, юкъахь Ӏаш бу уьш, царна юкъахь лелаш бу уьш, царна юкъахь болх беш бу уьш, и церан болх иза бу-кх. Нахана юкъахь нийсо латтор ахчан тӀехь, даьхни тӀехь. Цундела хӀора саго шена тӀехь долуш долу аманат ларош хилча, масалан, ша балхахь валехь, ша, масалан, цхьанхьа бухгалтер валехь, ша цхьанхьа ахчан тӀехь ответственный валехь, склад тӀехь ответственный валехь, хӀораммо тахана, хӀораммо шен аманат ларош хилча, шен Делах кхераша, шена иза хьарам дуй хууша, шен доьзална иза дан а дан дезий, шен, масалан, доьзало дуур дуй хууша, иза, масалан, лелаш хилча, вайна юкъахь тахана бакъо хир ю лелаш. И ду вайга Делан дино кхойкхуш дерг. ТӀаккха цхьаболчара, бусулба бу бохучара а, шайн дин ца девза царна, шайн дин ца девза, я шайн эхарт ца девза. Цундела цара къамелаш наха до бохуш, къамелаш до цара дуй, шариӀатехь яр дуй, иза хӀунех динг дуй, цхьа болчарна ког-куьг даккхарий бе дуй ца хаьа шариӀатехь. Нахана бакъо яхьаш, нахана нийсо яхьаш деана ду Делан дин. И сийлахь волчу АллахӀ Дала ша кхоьллина болу лай шен бевзан дера, иштта вахьдорсийна яр дин. ХӀора ханна, хӀора заманна шен подходить деш дерг вахьдорсийна Дала. Тахана Делан Элчанна тӀе вахьдорсийнарг къематде тӀедаллалца массо а хенахь мегар долуш, лелар долуш, массо а заманна, массо а нахана дорсийна ду. Цхьадолу шариӀаташ цхьадолу къоман догӀуш хилла, цхьайолу хан йогӀуш хилла, амма вай дерг къематде тӀедаллалц хир долуш ду. Цундела хӀора сагана тӀехь, масалан, ша цхьана ахчана тӀехӀоттийна валехь, я шегахь цхьа аманат далехь, масалан, фирми тӀехь болх беш хуьлийла иза, я закат хьаоьцучигахь болх беш хуьлийла иза, я, масалан, казна тӀехӀоттийна хуьлийла иза, масалан. Иза цунна хаа деза цигахь ша хьаоьцуш дерг, ша дӀадерзош дерг, и хӀора соьмах шегахьа, шегара барт-хаттам хир буй хаа деза цунна. Уггар хьалха дуьнен чохь хила беза цунна иза, дуьнен чохь ца хилахь, эхартахь хила бу цунна иза. И вай тахана цхьа хӀума дан дуьйладелча, дукхачу нахана хуьлуш ду иза тахана, цхьа хӀума дан ма дуьйладеллехьа, и ахчана тӀехь долуш долу хӀуманна тӀехь Ӏеха а лой, и ахча хьаоьцуш болу нах, и ахча хьаоьцуш болу нах, шайна луъучу агӀор и ахча дӀахьийза а буьйлий, церан гӀуллакх галдолу. Муьлхха жамаӀат хуьлийла иза, организаци хуьлийла иза, благотворительный хуьлийла иза, башхалла а яц иза. Тахана даже пачхьалкхашна а хуьлуш ду иза. ХӀунда аьлча ахьа аманат ахьа кхочушдеш ца хилча, айхьа мичара хьаоьцуш ду хьуна и хууш ца хилча, и мича дӀадерзо деза а хьуна хууш ца хилча, ахьа хьайн луъург леладо ахьа. Хьайна цхьа, масалан, цхьаъ ваха а воьди, хьайна цхьаъ езар олий, яра сан балхана оьшуш ю олий, хьаоьцу ахьа, масалан. Иза ахьа жоп дала дезаш хир ду цунах. Хьан жоп дала дезаш хир ду цунах, хьан аманат ду иза. Цундела ахьа иза кхочушдеш ца хилча, хьуна тем более иза кхеташ а ца хилча, ахьа и дуьххьара Ӏамо дезаш дерг иза ду, ваха а вахана. Хьо цхьа нехан хӀума лело хьо гӀерташ хилча, я нехан аманат хьо лело гӀерташ хилча, хьуна хьайн дин довза деза уггар хьалха. Хьуна дин девзаш ца хилча, хьо тахана хьоьгара гӀалаташ дуьйлур ду. Хьоьгара гӀалаташ дуьйлур ду, цул тӀаьхьа хьоьга сийлахь волчу АллахӀ Дала цунах барт хоттур бу. Цундела хӀора сага а ша дӀакхаьчча-кхаьччахь, шен кара деанчу хӀуманна тӀехьа жоьпехь хила везаш ву, аманат кхочушдеш хила везаш ву, дош ларош хила везаш ву, ямарт хила йиш йолуш вац, шена а, бусулбачу нахана а. Кху тӀехь вай тахана, иншааллахӀ, тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.